Isi Zil Kouzen, nou kapab temwanyen ki konservasyon in en sikse. 40 an pase, sa zil ti en plantasyon koko, e ozordi sa zil i en fore avek bann espes andemik, avek 300 000 zwazodmer ki pe fer nik lo sa zil, e set diferan lezot lespes zwazo ki viv an armoni, en zil ki dedye zis pour konservasyon lanatir. Partou kot ou pase lo Zil Kouzen i annan lavi, deryer bann ros, deryer bann pye dibwa. Sa zil ti ganny aste pour sov Ti Merl des Îles, Seychelles Warbler. Me ler nou'n sov Ti Merl des Îles, nou war ki nou'n sov en kantite bann lot lespes. Nou'n protez lakot, alors i annan en kantite kare ki pe vin isi. Nou'n protez brizan avek resif, nou war ki annan en kantite pwason. E i vreman enkrwayab pour war ki en ekosistenm koumsa i egziste obor en gran sant popilasyon parey Praslin. E mon krwar sanmenm sa ki enpresyonn syantis, konservasyonis, touris e tou dimoun dan lemonn, e i pe enspir en kantite lot proze parey pour refer bann zil, pa zis Sesel, Moris, La Réunion, dan bann lot landrwa, pour refer sa bann zil, pour anmenn zot dan en letan avan zonm ti vini pour fer tou sa destriksyon. Dan bann lannen 70, Ti Merl des Îles ti enn bann zwazo andemik ki ti pli an danze disparisyon, lefet ki selman 27 zwazo ti reste lo Zil Kouzen, sel landrwa dan lemonn. Lorganizasyon BirdLife International ti deside pour enterveni e protez li, e ozordi sa travay i fer par Nature Seychelles. BirdLife International i dir ki i konsider Zil Kouzen konman enn bann meyer sikse dan konservasyon lanvironnman, lefet ki ozordi i annan plis ki 3000 Ti Merl des Îles lo Kouzen, Kouzin e Arid. I think it's one of the best conservation stories anywhere in the world, frankly. The bird in its own right is important, but of course what that bird represents in terms of habitats and other species and life on Earth is important to remember. So every threatened species, wherever it is in the world, probably relies on a habitat that is also being destroyed as well as, which is why the bird or whatever the other threatened species is, is so endangered. So if you can bring the threatened species back, usually you do that by improving the habitat, which of course is then good for other species and usually good for society as well. So increasingly we find that actually by bringing species back from the brink of extinction, we can actually help improve human well-being, human livelihoods, because people depend on natural resources just as much as the birds and other wildlife do. Msye Rance i osi eksplike ki pandan sa 40 an konservasyon lo Zil Kouzen, bann syantis in kapab etidye Ti Merl des Îles pour dekouver en kantite karakteristik remarkab sa zwazo. E enn bann laspe enteresan i lefet ki i en zwazo ki familyal. I fer nik e anmenn manze parey en fanmir, e bann pti zwazo i ed zot paran. We discovered by doing long-term monitoring and research here and having a number of research students from all over the world working here that they have a fascinating system of breeding where it's not just simply a mother and father or a pair together, but actually their young will often come back and help the parents, especially when you get a fairly dense population, help them to bring up young in the future. So this is called a cooperative breeding system, which is well known in some other species, but quite unusual in threatened species, and nobody had any idea that the Seychelles warbler had such an intriguing piece of behaviour, if you like, until we started monitoring and studying them to find out their breeding success and what they fed on and so on for managing them and trying to improve the population and looking at the possibilities of translocation. So fascinating how interesting these species are, both for science and understanding biology and evolution, as well as studying them for their conservation. Nature Seychelles i dir ki nouvo letap konservasyon lo Zil Kouzen i devret konmanse byento, e sa pour fer sir ki annan en balans ant sa lenerzi ki ganny servi pour bann viziter vin lo sa zil e lakantite karbonn ki ganny absorbe par bann pye dibwa. Enn bann problenm tou sa bann sit konservasyon i annan dan lemonn, se ki wi, ou'n prezerv lanvironnman, ou'n prezerv sa bann lespes, me nou bann pratik ki nou fer la, nou bann aktivite, i zener kantite gaz karbonik ki afekte klima. E la nou konnen, par egzanp, dan lemonn, i annan kantite kanpanny, Lerop espesyalman, kot bann gouvernman Eropeen, bann NGO Eropeen pe dir zot bann sitwayen, pa pran avyon pour al vakans dan bann pei ki tro lwen akoz ou lenpak i tro kantite. Savedir ou pran en avyon sorti Langleter, ou vin Sesel, ou annan en gran lenpak akoz sa bann emisyon gaz ki sa avyon pe tire. E sa i vin en problenm pour nou. So ki nou, nou le fer isi Cousin, nou le aktyelman dir tou dimoun ki nou pou fer Cousin en landrwa kot ou kapab vini e ou sir ki ou lenpak lo nivo karbonn i zero. Msye Shah i dir ki Nature Seychelles i oule fer sa proze lo en baz syantifik e ki sa pou vreman en rezerv natirel ki balans tou son bann prodiksyon karbonn, akoz i annan proze dan lemonn ki servi sa konman en fason pour fer promosyon, me zot pa annan okenn laprev pour zot bann proze. Alor, sa enn Cousin pou enn ki sertifye par en lorganizasyon enternasyonal ki spesyalize dan sa domenn. Nou pou annan bann eksper pour vini pour kalkile ki lenpak karbonik sak touris i annan isi Cousin. Ler nou'n ganny sa, nou pou tradwir sa an dolar oubyen ero. Konbyen ero nou pou bezwen pour redwir oubyen fer sa lenpak zero. I annan bann kalkilasyon ki'n ganny fer pour bann lot pei. La apre nou pou travay avek en lot partner pour envestir sa larzan dan en proze ki'n ganny sertifye par, par egzanp, Kyoto Protocol oubyen Nasyon Ini, ki dir nou ki wi, sa en proze ki pe ede pour konbat sanzman klima. Nou envestir ladan. E ankor en trwazyenm parti pou vini, kot en lot lorganizasyon i pou vini pour sertifye, wi, nou'n kapab neutralize sa lenpak ki touris i annan isi, e zot lenpak i vin zero, akoz nou pe pran en pe larzan, nou pe envestir dan en proze ki pe aktyelman pran bann gaz karbonik dan latmosfer e pe capture sa, oubyen i pe ede pour konbat sanzman klima. Lo son kote, lorganizasyon Britanik Royal Society for the Protection of Birds i dir ki i pe donn tou son sipor pour sa proze e ki sa pou ankouraz bann viziter pour kontinyen pran avyon pour vin Sesel. We all know climate change absorbs, unfortunately, a large part of my environmental life now. And yes, that flying is only a very modest component of greenhouse gas emissions at the moment, but it's going to become a larger proportion as we get on top of other sources of greenhouse gases. And therefore, flying is going to become a more controversial issue. And I think the idea of trying to demonstrate that at least this island, first of all, can run in a carbon neutral way, and secondly, we can work out to some extent what it is costing in carbon terms for people to visit, and then perhaps use some resource to encourage forest regeneration somewhere else so that that carbon dioxide, at least in theory, can be soaked up again. I think this is a very bold step, which I fully support. Lafen sa zournen lo Zil Cousin ti marke par en moman tre spesyal, en torti kare ti vin ponn. En lazwa pour tou bann viziter sa zil. Well, it's a fabulous place. I mean, let's just start. Just the landscape, the geology, the sea, everything is wonderful. But if I am absolutely honest, the special treat today was the turtle coming up the beach and then digging its hole and laying its eggs. And this for me was magical, nothing short of magical.